Ha Brigitte. Ha Brigitte Guéraud. Mewen ha Brigitte zo vont da gaozeal deomp deus un huñvre aet da wir skrivet gant Jakez Erwan Mouton. Alors, krogañ a rez. Ewen. Non, Ah ya, Brigitte. Diverradenn an istor, Brigitte, mar peus c'hoant. Deus petra zo kaoz? Ba, ur paotrig zo ba er c'hlas e hunvre kalz, kalz, kalz hag ba hag ne ra ket e labour hag a vez hag Ivez a-wechoù, 'ba er gêr ez eus e vamm e vamm zo trist peogwir he zad zo aet kuit. 'Ba en ul lec'h ez eus un daolenn gant un dresadenn eus un enezenn gant 'ba gwez-palmez pe Ya, gwez-palmez, ya. Ya, hag un ti bihan. Pa oa aet ur wech en akwarium gant ar skol. Océanopolis Ya, Océanopolis. Ba, monet a ra en Océanopolis ur pesk ha komz dezhañ hag neus ar... Peseurt doare pesk eo? N'ouzon ket. Ba ur pesk. Out a ra dezhañ da de warc'hoazh evit kemer 'nañ 'barzh ur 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 voest e gwer. Gant kalz a dour sall. Ya, kalz a dour sall evit lakaat 'barzh ar mor. Hag en deus prometet, ya eo me a gont da, hag en deus prometet dezhañ da adkav e zad. Hag ba war-lerc'h ba lakaat a ra en dour mor Hag ar mor. en doa e dad benn ar fin? Ya, ba ya er fin, ya, peogwir ober a ra un hunvre, ar Ar pesk a lak evel ur beg o tont evit enfin ur sort beg evit mont deus an enezenn peogwir eo he zad e oa war an enezenn war-lerc'h emañ o adkavout hag an istor eo ba emañ o adkas betek d'ar gêr hag pa e oa dihunet e ba e oa e oa he zad er gêr e gwir hag mod-se Da lâret e eo ne oa oa ket marv war war vor. Ah nann hag Ket marv. Petra petra zo c'hoarvezet neuze peogwir e oa o labourat war war ar mor barzh ur vag an Ba tad. ya. E deut ar strad ar vag a yon zo chomet bev petra zo Ba c'hoarvezet? marteze eo ba ur mein. Ur mein, ya. Ya, ur mein. Hag marteze... Chomet eo war an enezenn didud, Ba, quoi, ya. gortoz. Ah, ya. Neuze plijet oc'h bet gant an istor-se? Ah ya, Ya, très très. Ya. E Ha oa... petra, petra neus plijet deoc'h? Ar fed Ba, beajiñ? ya, beajiñ eo un tamm farsus ur beg bras meustra hag tiens, ya. Amañ eo ur pesk bihan tout Ya. a c'hell lakaat ya amañ Ya. Hag a lak da Ar ur c'hwec'h beg. pesked eo. hein. C'hwec'h Ya. pesked eo. Hag Eo Yann amañ Floc'h là. eo e anv. Voilà. Ah, c'hwi peus lennet pizh pe ho peus just selaouet istor kontet gant Ba, Sven? selaouet hon eus an istor hag Ya. lennet hon eus al levr. War-lerc'h? Ba, War-lerc'h, ur wech bezañ selaouet pe a-raok ba, selaou? a-raok selaou eo bet lennet ha goude eo bet Ah, ba, ya. selaouet. Hag an anv deus ar skrivañder, alors eo marteze e anv pluenn, Annie Coulwen. eo Gant Annie Coulwen. eo Jakez Erwan Mouton. Ne zeuas ket Lomig da vezañ ur skoliad aketus. Dalc'hmat e trese moraerien ha listri war e gaier-skol ha war e daolenn-skrivañ zoken, evit brasañ displijadur e skolaer. Bepred ur peskig bihan ambrouget gant ur beg hir. Ha war e gein e veze ur paotrig. Gouzout a ouie peseurt micher a rae pa vefe pa vefe bras koshoc'h. Tresañ a rafe bandennoù treset. Desket en doa un dra, un hunvre a c'helle mont da wir. Fin.